Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame ruumilise planeerimise lähteülesandega. Varasemates videotes, teemades oleme kokku puutunud nii maapinna loomisega punktipilvest kui ka Tallinna linna ruumiandmete importimisega, seda siis hoonete üldised 3D mahud. Aga nägime ka seda, et need üldised hoonete 3D mahud on esmalt siin kõik ühe massiivina, mis teeb ka keeruliseks nende redigeerimise, kui see peaks olema vajalik. Või soovime näiteks üksikutel hoonetel võibolla värvitoone muuta, et keeruline. Ja muidugi siis ka võibolla olulisem aspekt, kui me alustasime selle hoonete temaatikaga siin InfraWorks tarkvaras, siis need algsed hooned näiteks olid lisainfoga, et näidati hoone nimetust või hoopis hoone aadressi, mis kindlasti annab meile lisainfot ka mudelis ringi liikumisel. Kuna Tallinna linna geoportaalis on andmeid saadaval mitmes formaadis, siis vaatamegi lähemalt, et millised võimalused veel on ja kas mõni neist annab meile lisafunktsionaalsust. Seega ma liigun uuesti Tallinna linna geoportaali ja kui varasemalt sai allalaaditud Tallinna aluskaardi hoonete kuubikud, siis ma panen tähele, et siin on ka olemas üks KISI formaat. Ja jällegi samamoodi leitavad siin erinevate kuupäevadega, kaks korda aastas uuenevad, ja antud juhul mind huvitab ikkagi viimane versioon, kuna ma otseselt mingit võrdlevat analüüsi siin ja praegu teha ei soovi, siis laadin alla selle GDP formaadis 10.10.2019. Teen klikki, valin välja asukoha ja salvestan Save. Seejärel leian selle faili vastavast asukohast ja selle zip faili pakin lahti. Parem klõps ja võin kasutada Windowsi standard lahti pakkimise Extract All funksionaalsust või kui mul on olemas midagi muud, siis ka seda. Antud hetkel kasutan 7-zip tarkvara ja pakin selle lahti siia alamkataloogina. Seejärel klikin vastaval kataloogil, siit seest leian ma litsentsi andmed, kindlasti nendega tutvuda, ja ka alamkataloogi, mis lõpeb .gdb-ga. Kui ma teen siin omakorda topeltklõpsu, siis kuna tegemist on KIS-formaadiga, siis ma näen, et sisuliselt see koosneb väga paljudest erinevatest alamfailidest. Ja siit leida nüüd endale sobiv fail on mõneti keeruline. Ehkki mõned nimetused on siin tõesti ka aimatavalt nimetatud, näiteks on meil olemas siin informatsioon hoone ID-de kohta, kõrguste kohta, ehk siis parameetrid on enne kõike siin leitavad, aga nad on omakorda seotud hoone, ütleme siis perimeetrit kirjeldava joonega. KIS-andmete avamiseks on soovitav kasutada mõnda erirakendust. Ja antud juhul ma kasutan selleks vabavaralist QGIS nimelist tarkvara. Ma lähen üks aste ülesse poole, kus on siis see GDP, ja olen avanud QGIS tarkvara. No, sellel on hetkel eestikeelne kasutaja liides, aga võime muidugi seda kasutada ka ingliskeelsena. Selle tarkvara installeerimiseks vajalikud failid leiab, kui seda nimetust googeldada. Meie hetkel siis keskendume puhtalt ühe andmeallika välja võtmisele sellest terviklikust KIS andmebaasist. Selleks ma kõigepealt avan siia paralleelselt ka allalaaditud KIS-failide kataloogi GDP lõpuga ja QGIS-is avamiseks ma võtan terve selle kataloogi, hoian vasaku tiirenuppu all ja tirin siia põhialasse. Lasen vasaku nuppu nüüd lahti. Nüüd ma saan valida, millist informatsiooni või infokihte või andmekihte ma soovin enda QGIS projekti tuua. Ja antud näites ma piirdun ainult hoonetega. Näen, et neid hooned on kokku siin peaaegu 50 000. Osaliselt on siin ka need ära jagatud, hoone detail ja eri osa, aga hetkel piirdun siis ainult selle üksiku hoone valimisega. Ja klikin OK. Panen tähele, et minu tuttav Tallinna kaart info mõttes jällegi kuvatakse. Kui ma suurendan seda vaadet taas Tehnikaülikooli lähedusse, näen, et siin on tõepoolest olemas vastavad hooned. Lisaks sellele ma näen, et see andmekiht on leitav ka kihtide tabelist, mis on hetkel vaikimis siin vasakus servas. Nüüd InfraWorksi jaoks soovin ma selle andmeallika konverteerida shape-failiks. Selleks ma teen lihtsalt sellel andmeallikal parema klõpsu ja võtan Exporti ning Save Features As. Nüüd formaat, veendun, et siin oleks ESRI shape-fail,
faili nimi, asukoht, kuhu see salvestatakse, kolm täppi, teen alamkataloogi, folder, hooned ja võibolla shape. Teen sellel omakorda topeltklõpsu, et just sellesse kataloogi soovin salvestada faili nimetusega hooned.shp save. Ja lisaks ma panen tähele, et mul on võimalik valida, millist parameetrilist infot kaasatakse samuti nende komponentidega. Klikkides OK, ma võin saada vea teate, et A2 esituse rand, et selle parameetri eksportimine ebaõnnestus. No, hästi, panen close, teen parema klõpsu, eksporti, save features as, teen seda sama, hooned, save. Ja vaatan, kas ma leian selle parameetri ja hetkel antud juhul ma ei tea, milles see viga võib olla põhjustatud. Kuna see parameeter hetkel mulle oluline ei ole, siis ma võtan linnukese siit ära ja panen uuesti OK. Kuna eelnevalt see fail juba loodi, siis kirjutan selle üle, overwrite file, toimub faili salvestamine, näen, et faili salvestamine õnnestus. Nüüd juba vähendan QGIS-i akent, ka veebilehitseja akent ja keskendun taas InfraWorksi mudelile. Kuna antud näites ma demonstreerin osaliselt ka erinevaid võimalusi, siis ma soovin jätta mõnda ettepanekusse või stsenaariumisse alles antud juhul ka need lihtsamad 3D kuubikud. Seega ma teen jällegi uue ettepaneku, kuhu ma nüüd toon hoopis siis GIS-i või siis shape failist need andmed. Hooned on siin hetkel, klikin add, panen võibolla 0,4, alagriips, hooned, GIS. Lihtsalt, et eristada enda jaoks, mille jaoks mul see ettepanek on mõeldud. Okei. Ja nüüd klikin jällegi andmete importimise nupul vastaval noolel ja valin siit shape shp. Seejärel leian vastava faili, mille värskelt olin loonud, hooned shp. Muidugi mõista antud fail hetkel sisaldab siis kogu Tallinna kohta neid hooneid või seda infot. Aga ka varasemalt olen saanud mainida, et InfraWorks lõikab liikse info ära, lähtuvalt siis selle mudeli alasuurusest. Ja hetkel võibolla see 16 megabaiti ei ole ka teab, mis suur fail. Klikin open, taaskord, antud juhul see fail lisatakse kui no feature type ja not configured. Teen topeltklõpsu ja ütlen, millega tegemist. Type, panen, et tegemist on buildings. Siin siis neid valikuid on oluliselt rohkem kui näiteks DVG puhul. Seda ma hiljem muuta ei saa, ainult kui uuesti importin, siis saan. Kui ma nüüd shape-failile valisin buildings, siis tegelikult ka neid baane on oluliselt rohkem, kui ma nägin seda DVG-failis. Kuna shape-fail sisaldab ka parameetreid, siis on oluline, et sellel common baanil olles ma seon ära nüüd shape-faili parameetri InfraWorksi parameetriga roof height, mis siis omakorda tekitab mulle hoone 3D komponendi. Vaikimisi ma näen, et on kasutusel 10 meetrit, mis tähendab, et kõik hooned tuleksid mul 10 meetri kõrgusega. Mõnel juhul on see okei, sõltub infost. Aga hetkel ma klikin siis sellel noolel jällegi ja valin nüüd siit hüpikust parameetri kõrgus. Need parameetrid veelkord on meil eksporditud QGIS tarkvarast shape faili ja sellepärast on need saadaval. Edasistes videotes me vaatame, kuidas meil on võimalik luua 2D infot viisil, et nendega on ka seotud parameetrid sarnaselt sellele, mis meil praegusel hetkel on saadaval Tallinna linna ruumiandmete kaudu. Klikin kõrgus, seejärel klikin ka geolocation, jällegi see on ära, et tegemist on Eesti koordinaatsüsteemiga. No, soos paanil siin ma ütlen, et need andmed istutatakse mul maapinna peale, valin siit trape, panen linnukesega clip to model extent, mis tähendab seda, et lähtuvalt nüüd minu praegusest mudeli ulatusest liigne eemaldatakse. Tooltip võimaldab mul kaasata nüüd erinevat infot, kui ma liigun hoone peale, aga hetkel ma seda veel ei lisa. Table näitab mulle, millised parameetrid on mul saadaval. Näen, et roof height on seotud ära kõrgusega, nii et see on siis koondvaade. Siit samast on mul võimalik kiirelt ka see redigeerida. Ja script võimaldab mul tegelikult ka kergelt nagu programmeerimist kasutada, et rakendada mingit kombinatsiooni parameetritest. Klikin nüüd nupul Close and Refresh ja seejärel peaksin nägema, et mul on tekitatud veel üks hoonete kiht, mis siis kattub ka eelnevalt defineeritud 3D mudelitega. Et paremini eristada, siis ma jällegi eemaldan varasema 3D info
milleks oli see tulem. Ja kuna ma olen loonud uue ettepaneku, siis on selles mõttes seda turvaline teha. Ja muidugi mul see fail ise on ka alles, et kui ma peaks soovima seda siia samasse uuesti importida. Klikin punase ristil või teen parema klõpsu ja valin remove. Klikin yes ja näen seejärel, et nüüd need hooned on mul laaditud shape-failist ja lähtuvalt parameetrist kõrgus on märgitud ära ka nende hoonete kõrgused. Suurem pluss võibolla on aga see, et ma saan igat hoonekompleksi jällegi nüüd eraldiseisvalt valida ja korrigeerida näiteks vajadusel kõrgust või ka paiknemist. Ma näen kindlasti ka erinevusi võrreldes eelnevalt kasutatud 3D-failiga ja osad ka probleeme. Näiteks varasemalt kasutatud 3D-info, kui ma võtan siit nüüd 0,3 hooned, väga mugav on seda nii teha, siis siin on näha, et see 3D-info on suurema detailsusega, kuna see on välja modelleeritud. Ma näen ka seda, et siin TalTechi kampuses, kus on ühiselamud, siis nende kahe vahel on tegelikult maa-alune parkla ja kui see info on hetkel siin korrektne, siis samas kui ma võtan nüüd 0,4 hooned kiss, siis vähemasti selle kuupäevaga versioonis oleks just kui see kokku liidetud, mis kindlasti ei ole õige ja ma peaksin seda siis korrigeerima ilmselt käsitsi. Kui ma nüüd peaksin soovima tekitada sarnast olukorda, et kiirega liikudes hoone peale kuvatakse selle kohta ka mingit lisainfot ja see lisainfo siis üldjuhul tuleb ikkagi parameetritest, ehk siis klikkides komponendil ma näen selle parameetrid, muuhulgas ka selle hoone kõrgust, siis seda saan konfigureerida ikkagi kas siis läbi hooned parem klõps ja konfiguratsioon uuesti lahti või saan ka panna seda läbi Model Explorer paleti kui vaikimisi kindlale, grupile või tüübile objektidest. Kuna hetkel ma soovin tegeleda just selle konkreetsega, võibolla mõne muu failiga soovin teha teistmoodi, siis mina hetkel kasutangi seda varianti siin Data Sources paletil. Aga enne kui ma seda teen, panen ja annan osadele näiteks kuubikutele ka nimetused. Nii et kui ma valin siin ühe nendest kuubikutest, antud juhul on see majandushoone, panen Enter. Seejärel näiteks see siin on raamatukogu, Enter. Kuna see kõik on siin üks tervik, siis ma võibolla siin kasutan hoopis ehitajate T5, Enter, või siis näiteks peakompleks. Ja kui siis soovin nüüd, et seda infot kuvatakse ka hiirega siia peal liikudes, teen hooned peal parem klõps, configure, ja tegelen nüüd tooltip sektsioonis. Näen, et vaikimisi on siin tühileht, aga kõigepealt esimese reana soovin kuvada konkreetse hoone nimetust. Ma pean teadma siis selle parameetri nimetust, nimetus on name. Seejärel soovin lisada selle all lisareana ka hoone kõrgust. Ja kusjuures panen siis ka võibolla sellise tekstilise info, et hoone kõrgus koolon jällegi protsenti märkide vahele on parameetri nimetus roof height, tühikuid ei tohi olla, isegi kui ta parameetrite aknas on märgitud, kui siis siin seda olla ei tohi ja kõik suurte tähtedega ka. Ja panen võibolla siia lõppu siis ka väikese M tähe, et see number on meetrites. Seejärel close and refresh ja kui ma nüüd liigun hiire kursoriga mõne hoone peale, siis ma näen, et kuvatakse nii selle nimetus kui ka kõrguslik info. Liigun teisele hoonele, jällegi näen nimetust ja ka kõrguslikku info. Seda on võimalik ka kujundada, on võimalik ka HTML-ina kodeerida, et väga palju erinevaid valiku vabadusi. Ma saan panna ka külge linki, näiteks võibolla soovin linkida mõnda olemasolevat hoone mingi veebilingiga. Võtan uuesti configure. Kuna lingid on antud juhul siis seotud konkreetse hoonega, klikin vastaval hoonel ja saan ära täita nüüd siin rea link. Avan veebilehe ja võtan näiteks raamatukogu ja oletame sellega soovin linkida. Võtan selle lingi, copy, tagasi infovajaksi, panen siia ka lingi, Ctrl V ja Enter ja nüüd tühistan komponendi valiku. Kui ma nüüd liigun selle hoone peale, siis seda linki siin veel ei kuvata. Küll aga ma saan klikkida sellel linkil, kui ma klikin hoonel endal. Seega ma korrigeerin taas tooltip sektsiooni, configure tooltip ja panen näiteks siia alla lisainfo ja link. Seejärel close and refresh. Kui ma nüüd liigun hoone peale, näen ma, et kuvatakse ka linki, aga see ei ole siin hetkel kui klikitav link. Nüüd selleks, et see oleks klikitav, pean ma
selle lingi defineerima HTML koodi sees. Ja seda oleks väga lihtne teha, kui antud andmeallikas sisaldaks võib-olla mul ühte ainsamat hoonet ja tahangi siduda sellega mingit konkreetset linki. Aga hetkel teatavasti meil iga hoonega võib eksisteerida täiesti omaette link. Nii et ma peaksin jällegi lähtuma parameetrist, aga see parameeter peab olema omakorda defineeritud HTML lingi sees. Seega ma lähen endiselt config'e paletile, tooltip, ja korrigeerin nüüd seda viisil, et see protsentide vahel olev link oleks HTML koodi sees. Kuidas seda teha? Kõigepealt ma võin minna siin paanile HTML ja eemaldada siit liigse osa ja lihtsalt vaadata, mida tähendab ühe lingi lisamine. Klikkides nupul Insert link ja kopeerides siia nüüd mõne olemasoleva lingi aadress, panen OK, siis ma näen seda koodi. Aga mina pean selle lihtsalt välja vahetama, et see osa, mis on siin kahe ülakoma vahel, on tegelikult muutuv suurus sõltuvalt hoones, seega ma panen link ja 2% märgi vahele, siis see valge osa tähistab mul lihtsalt kui märksõna lisainfo ja see kõik tegelikult asendab mul nüüd seda osa siin, Ctrl V. Kui ma lähen visual peale, siis ma näen ka siin, et seda on juba korrigeeritud ja klikkides Close and Refresh peal ja liikudes nüüd konkreetse hoone peale, näen, et mul on siin olemas lisainfo. Seda teksti värvi kõike saab ka HTML koodis redigeerida, muuta. Kui ma nüüd klikin lisainfo peal, kuvatakse vastav veebileht, millele ma parasjagu selle konkreetse hoone juures tahan kasutajat viia. See link võib olla seotud ka mõne ehitusregistriga hoopis, näiteks EHR-iga. Muidugi kui see info on meil parameetrina juba olemas selles KIS andmetes, KIS andmebaasis, failis, siis me saaksime väga lihtsasti ta linkida ja me ei peaks hakkama seda igale poole sihestama käsitsi link. Aga sellised on need võimalused, emba kumba variant meie kasutada on. Teravam silm kindlasti pani tähele, et iga kord kui ma võtan config'e ja jällegi võtan close and refresh, siis minu hoonete värvitoon just kui muutub. Ja muutub ta see tõttu, et see close and refresh kasutab mul hoonete värvimisel juhusliku fassaadi värvitooni. Et kui ma tahan selle fikseerida alati mingile kindlale värvitoonile, siis saan seda teha, pannes siin näiteks selle sama halltooni, mida ma kasutasin eelnevates videotes või midagi muud. Aga selleks, et anda võib-olla konteksti ka veidi erinevates värvitoonides, mis ei pruugi üldse olla korrektsed värvitoonid, nii nagu need hooned tegelikult, siis random color on väga hästi kasutatav. Nii et jälle close and refresh ja ma näen, et värvitoonid muutuvad. Sellega oleme edukalt vaadanud, kuidas kasutada ruumi andmeid mõne omavalitsuse geoportaalist, juhul kui ta neid avalikult jagab, ja kuidas neid andmeid kasutada viisil, et selle baasil seda informatsiooni oleks ka rohkem kätte saada sellest samast mudelist, mida me siin InfoWorks tarkvaras vaatame. Näiteks see, et meil on hoone nimetus ja hoone kõrgus automaatselt ja võib-olla siis ka lisainfo. Samas lisainfo ma näen sellisel kujul, see millel on ta lisatud on linkina, see millel teda ei ole lisatud on lihtsalt musta kirjana. Muidugi on mul võimalik ka hoonetele anda oma enda konkreetne värvitoon, klikkides hoonel ja valides näiteks siin base color ja võttes näiteks mõni konkreetne värvitoon. Ja base color ja roof color, ehk siis katuse värvitoon, on omakorda erinevalt seadistatavad.